Awe nos tin nos fundraising party di Quota. Esaki ta nos fundraising di mas grandi ku nos tin di aña. E ta Dare to Wear Pink ta e tema di e aña aki. Dus nos tur ta bistiendo algo, nos ta durf di bisti algo ros awe. I e fiesta kuminsá diesosor te sinkor di atardi. Nos tin Infusion, Robert su Sola Banda Show y algun sorpresa, DJ One on One tambe. Y si, esey ta nos fiesta pa aña aki. Bueno, meta tras di esaki ta pa nos recauda fondo. Obviamente nos ta ofrece un bon fiesta awe, cu bon cuminda, bon coy bebe, bon servicio. Y e fondo cu nos recauda ta bay bek den comunidad. Nos tin nos metanan cu nos ta participa cune. Cu ta manera tur hende sa ta dedica hopi tempo na oido. Esta hendenan ku mester hasi operashon, hendenan ku mester usa aparatonan di oido, nos ta finansiá eseinan pa nan i nos ta protegé tambe e ser femenino. Dus nos ta traha pa e hende muhé, muchanan i hende grandinan ku tin ku ta den desventaha den nos komunidat. Esei ta nos metanan prinsipal ku nos ta traha p'e. Fundashon Zinia a aserká nos awe pa bini, anto nan a duna awareness desde nan fundashon kiko nan ta para p'e i nan a parti breathalyzers, esei ta pa hendenan supla nan mes ku si nan a bebe di mas pa nan no stuur outo. Esei nos ta hasié komo medida preventivo pa nos fiestanan, hendenan ku ta atendé nos fiestanan, pero tambe pa komunidat, e ta un kuido di komunidat ku nos ta hasi ku nan. Nos ta forma un komishon chikito atrobe. I nan ta bai tuma e, nan tin e enkargo di kis un tema. I semper nos ta, e ta algu masha leuk ku nos ta pasa ora dje pa kis un tema. Pero nos ta bin ku temanan hopi leuk, kaminda ku semper nos ta bisti algu, algu simpel, algu ku nos por saka for nos kashi, pero tòg wèl algu leuk. Pero ultimo añanan nos a ripará tambe ku tur e boutiquesnan, tiendanan na Aruba ta parti, ta do mee ku nos. Ban bisa e aña ki nan hopi tienda ta anunsiá ku nan tin paña ros pa bende. Dus esei nos haña hopi leuk ku tiendanan di sapato, di paña, tur ta partisipá tambe eigenlik ku nos fiesta. Ku pa nos tambe esei ta importante. I e aña ki e fiesta ta sold out, hopi hende, nos ta hopi kontento, hopi ambiente. Dus e hendenan ku a bini ta hopi kontento, dus pa nos tambe ta un estímulo pa nos sigui.